Mũyumbe wa Kaiti Joshua Kimilu nĩwendaa asyai masũvĩe syana syoo kavindanĩ kaa syana syĩ mĩsyĩnĩ. Mũseũvya ũũ wa mĩao nĩwaweta kana asyai mayaĩlĩte kwĩthĩwa mailekya syana kũthi syathĩnĩ sya kĩ-mũsyĩ kana syathĩ ingĩ ite na mũvango wa kũĩkĩĩthya ũsũvĩĩku woo, na kũelesya kana kĩĩ nĩkyo kĩũtuma syana mbingĩ ilika nthĩnĩ wa mĩthũmbi ĩtaĩlĩte na kwĩyĩthĩĩla vathũku. Livoti yake Caleb Kyalo. Nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na kĩsese kĩĩ vaa mũsyĩnĩ wa Wote, na vala mũyumbe ũũ waweta kana yĩĩ nĩ ĩvinda ya kũnenga mwana mwanya wa kũsoma na kũkũna maũndũ angĩ mena ũtethyo thayũnĩ wake, kwĩvo kũmũthengeesya kanisanĩ na mĩũndanĩ, ĩndĩ ti kũmũlekya kũthi syathĩnĩ ta sya ngasya na syathĩ ingĩ sya mũthemba ũũ. Kwĩanana na mũyumbe ũũ nĩ kana syana mbingĩ yĩĩ syĩ mũsyĩ kumana na ĩvinga ĩnini nikothaa kwanangĩkĩa syathĩnĩ ii sya kĩ-mũsyĩ. Nenda ũkũlya asyai nũndũ syana nivingie syĩ kũu mũsyĩ. Yĩĩ ti ĩvinda ya ũlekya syana ikalika sokonĩ, kana syana ikaenda kũu syathĩnĩ. Syana ilikw'e mĩũndanĩ, na ikomitiwa, na inengwe mwanya wa ũsoma. Nĩkwĩntha syana syambĩĩa ũtembea kũu masokonĩ, kana kũenda syathĩnĩ. Kĩu kĩkeentha kĩtonya kũtuma kĩsomo kya kana kau kĩtaendeea nesa. Kwoou nĩkũlya asyai onthe, syana syavinga ilikw'e mĩũndanĩ na makanisanĩ peke yake. Nĩkwĩtha kana kũthi kyathĩnĩ kĩyĩtha kĩtonya ũtethya kana kau. Asyai ekai ũtũma syana kũu syathĩnĩ, atĩ ũkanaa kana kaendete kyeinĩ, kana kaendete kũla kwĩ ngasya. Isu ti syĩndũ sya syana. Asyai tũnengei mwana mwanya wake wa kũsoma na kwĩkala maũndũ ala matonya ũmwaka, na kyu nĩ kũnenga mwana wĩa alike mũũndanĩ aĩme, na entha no wa kyumwa athi kanisanĩ. Kavindanĩ kau mũyumbe ũũ nĩwaweta kana itumi ii na ingĩ nĩsyo siũtuma syana ii ikĩtũmĩa ndawa sya kũmila na kũkany'a ĩngĩ ĩũlũ wa kũlekya syana masokonĩ akĩenda makivũ kwosa ũndũ ũũ na ũito. Ĩla ũkwona syana mbingĩ silikile ndawanĩ, syana sya sukulu, asyai nĩngomanyĩa mũsyai ambĩombĩa kana kake ikaũnyw'a vangi, na kana ke form 1 kainyw'a vangi. Syana ii syĩsolika mĩtuonĩ ĩno ya kũlika ndawanĩ ii nũndũ wa kũlekw'a kũu syathĩnĩ na kũlekw'a masokonĩ. Na yu asyai maĩ, na nĩkũlya machifu onthe nĩ kana moona kana sokonĩ, mose action immediately. Nĩkwĩtha twĩtha aikendea ũseo. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.